Bebeğiniz günde 10 kere hapşırıyorsa, panik yok. Hastalık değil, tamamen normal bir yeni doğan refleksi. Çünkü bebeğinizin burnu minicik, toz, ışık değişimi, hatta emzirirken burnuna değen memenin kokusu bile hapşırma refleksini tetikliyor. Bir de bebekler ağızdan nefes alamıyor. O yüzden burun tıkanınca temizle annem, nefes alamıyorum diye hapşırık gönderiyor. Peki ne zaman doktora? Ateş, öksürük, beslenme reddi varsa ama sadece hapşu diyorsa sakin ol anne. Küçük burnu dünyaya alışıyor. Peki sizin bebeğiniz en çok ne zaman hapşırıyor? Emzirirken mi, banyo sonrası mı? Yorumlarda konuşalım.